Karbi Longri Abirta pen neli Jit Kramsa, non birta angton pen langpon-ik sinang. Karbi Anglong Raikom Saiki atum pen keduk achok tok ajok pensi ongdung rakhi hormu lapen ke rakhi beha klembang atum aphan semi nep ingnang ponlonglo. Bonta rakhi beha klembang atum semi aphi-ong nangchumpo asonsi nangmantanglo. Raikom Saiki atum tong kenep kangnang pon unjima mate rakhi beha klembang atum tong sai keklem pon unjima pusi kachingbai asonsi nangmantanglo. Khattiati Raikom Saiki atum pen keduk achok tok ajok pensi Raikom Saiki atum birta kelongdun ateng pensi Khatkhati Raikom Saiki lapen ke CRPF atum pen chelangsi Phre niphai sirkep arni sitame Khatkhati Police Station keparlo pon Kaliram Basti arong along edon ehem along kiri kekruk asai dengponlo. Labangso kiri kekruk asai kedengbom apor ahut home theater along pen duma ahom hongthong keban longponlo. Lapen labangso duma ahom along pen semi rakhi hormu mate drugs 135, tokbor 420 gram an longponlo. Raikom Saiki atum pen semi labangso rakhi hormu pen labangso hem abangpi aphan semi nep ingnang ponlonglo. Labangso rakhi hormu pen kachenangchek abangpi labangke Kulsam Begum, Lanka Hojai asor pusi pangthekpon. Raikom Saiki atum pen semi labangso rakhi hormu mate drug pen labangso kachenangchek abangpi aphan semi chepare dengponsi sai aron ateng pen klemponsi kaju pater tok asai semi dengponbomlo. Denerong Rongsopi keparlo pon Parokha ahithi along jirpo bangpho atum chelang pensi osomar, pinso, so-arloso atum ape ri khulat kangpupon. Labangso khulat amen labangke Pancharana Marg pu amen irponsi Parokha ahithi along biha klemnat ansi pachingthur asai dengponlo. Labangso Pancharana Marg akhulat akimi labangke kedamtang Phre niphai nerkep arni pensi adap porphai sirkep apor malomsi ingpuponlo. Labangso kangpupon along semi abarim lothan bangphu Suchandra Nath Bayan ahin pensi labangso khulat semi ingpupon pangchengponlo. Parokha arat atum ta jirpo bangpho labangke Bhyunath Max, Asmin Saikia, Dharmen Boro, Krishna Daimari lapen ke Gautam Vikas Max atum pensi labangso akhulat semi chepari dengponsi alanglitum pensi chepahemphuponlo. এই অঞ্চলত মাজত উপস্থিত, উদ্বোধনী অনুষ্ঠানত উপস্থিত থকা সমূহ মোৰ সন্মানীয় ৰাইজ, ভাই মাতৃসকল, ভাই ভনীসকল, আজি আমাৰ পাৰখোৱা অঞ্চলৰ কাৰণে এটা সুখৰ খবৰ। আমাৰ পাৰখোৱাৰে স্থানীয় যুৱক পাঁচজনে আমাৰ এটা ডাঙৰ অভাৱ পূৰণৰ কাৰণে যিটো অনুষ্ঠান আজি পাৰখোৱা অঞ্চলত গঢ় দিছে, সঁচাকৈ তাৰ কাৰণে আমি গৌৰৱান্বিত। এইখিনি অৱশ্যে পূৰ্বতে তেনেকুৱা নাছিল। এইখিনি ঠাইতে মই প্ৰায় 12 বছৰ আছিলোঁ। এইখিনি ঠাইতে বসবাস কৰি মই দেনগাঁও হাইস্কুলত পঢ়িছিলোঁ। এনেকুৱাকৈ আজি এইখিনি ঠাইতে যে এনেকুৱা এটা অনুষ্ঠান গঢ়ি উঠিব ভৱিষ্যতত, আমি কোনেও কল্পনা কৰা নাছিলোঁ। এই কল্পনা নকৰা এটা আমাৰ পাৰখোৱা অঞ্চলৰ অপূৰণীয় যিটো অভাৱ, আজি এই পাঁচজন ডেকা ল'ৰাই লগ হৈ এই অনুষ্ঠানটো গঢ় দিছে। তাৰ কাৰণে আমি পাৰখোৱাবাসী সকলোৱে তেওঁলোকক শলাগ ল'ব লাগিব, মই আশা কৰোঁ। আৰু তেওঁলোকৰ আদৰ্শ লৈ পাৰখোৱা অঞ্চলৰ নানা যুৱকে এনেকুৱা বিভিন্ন অনুষ্ঠান প্ৰতিষ্ঠান গঢ়ি উঠি স্বাৱলম্বী হওক, চৰকাৰী চাকৰি আশা নকৰি নিজৰ ভৰিত থিয় দি নিজে যাতে চলিব পাৰে, এনেকুৱা যেনে ধৰক LED bulb তৈয়াৰ কৰা বা চেণ্ডেল তৈয়াৰ কৰা সৰু সৰু কাৰখানাবিলাক আমাৰ অঞ্চলৰ ল'ৰা ছোৱালীয়ে কৰিব পাৰে। বেছি তেনেকুৱা অনুষ্ঠান গঢ়ি তুলিবলৈ, তেনেকুৱা প্ৰতিষ্ঠান গঢ়ি তুলিবলৈ বেছি টকাৰো দৰকাৰ নহয়। গতিকে মই আহ্বান জনাইছোঁ, উঠি অহা যুৱকচামে যাতে সময় সময়বোৰ, তেওঁলোকৰ জীৱনৰ সময়বোৰ নষ্ট নকৰি তেওঁলোকে নিজৰ ভৰিৰ ওপৰত থিয় দিব পৰাকৈ অনুষ্ঠান প্ৰতিষ্ঠান গঢ় দিয়ে আৰু নৱপ্ৰজন্মক যাতে তেওঁলোকে ভৱিষ্যতলৈ বাট দেখুৱায়। মই আশা কৰিছোঁ এই অনুষ্ঠানটো সৰ্বতোপ্ৰকাৰে সকলোৰে সঁহাৰি পাই জীয়াই থাকিব বুলি মই আশা কৰিছোঁ। এই পঞ্চৰত্ন অনুষ্ঠান, এই প্ৰতিষ্ঠানটো যাতে ভৱিষ্যতলৈ পঞ্চৰত্নলৈ উন্নীত হ'ব পাৰে, পঞ্চ নক্ষত্ৰলৈ উন্নীত হ'ব পাৰে, পঞ্চ নক্ষত্ৰলৈ উন্নীত হ'ব পাৰে, তাৰে মই কামনা কৰি সকলোৰে তেওঁলোকৰ মংগল কামনা কৰিছোঁ, দীৰ্ঘায়ু কামনা কৰিছোঁ। তেওঁলোকে সকলো গ্ৰাহকৰ লগতে সৎ ব্যৱহাৰ, সৎ বন্ধুত্ব, সৎ সম্প্ৰীতি বজাই ৰাখি এই অনুষ্ঠানটো চালুকীয়া হোৱাত যাতে সকলোৱে সহায় সহযোগিতা আগবঢ়ায়, মই কামনা কৰিম। Karbi Anglong ingnampi parekomji aphan pura ingnam raikom saikhi atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council, Forest Department lapen State Govt atum pen semi ingnam raikom saikhi atum aphan semi achiklo jonvang semi abai nongpi ponbomlo. Bonsemi inut banghini raikom saikhi atum ke methang asai kecheklem pamemedet ajoksi Karbi Anglong ingnampi semi non abangke nangvirbom mate ingthaibom asonsi nangmantanglo. Lasonsi lakha 26 Duarbagori MAC constituency keparpon Dolamara Northern Range, range angkang along Diring sub beat along abangke saiphu atum methang asai cheklem pamemedet pusi rat atum pen akoi vang. Thalik tha. Ladak ke actually ke staff ke bang pho lo. Bang pho angbong ke banghini vet si dak ke attend si neli ta chetheklong. Lapen bang athom abang ke pine ke information pi te kevang vang seta mane continue kali. Ahut pen ke phone ta receive si de te. Lalo. Dak main in charge ke komatlo? Main in charge ke Saikia. Saikia men ke Saikia pen Marak dei? Marak ta non staff kimi. Marak ko pang si chini chot. Amen neli ta chinine. Atum vang masi vang de mat chinine dalo. Accha, ladak rong rat pen ke ahokpet a-comments abang ke lalo. La je ningkan 10 bak ta soselo pu, labangso beat officer atum chevangve, lapen kaprek kaprek atum la forester atum chevangve pu labangso alam ke ahok lo bo? Ahok asonsi alangtum ta ningjelo ke. Ketheklongledet apo ketheklongle pulo mate. Te dak nanglitum ladak staff kedo atum mane dak hem avedet ma lo, kedo adim athai avedet ma? Kedo adim ke non kadokave ta theklongji, kedo adim ta mesenlo. Current ta do dei? Current sarent ta do. Tame staff atum si kevang ning kahanghe lason ajar bo. Ning chini peng. Diring sub beat along kedo ingnam raikom saikhi mate chokombar atum pen asai cheklemkle pin pen hem choton lun pen achiklo jonvang abai nong kachedenglok atum aphan ke Karbi Anglong Autonomous Council Forest Department atum pen sudak pen ingsai pon haiji ma, lapen jongsi alanglitum aphan ingsai pon haihelo putangte kevangsilang Karbi Anglong ingnampi ke komatsi keraikom dunpo, alanglitum aphansi ingnam paraikomji aphansi achiklo jonvang sitame abai nong sita piponbomlo. Lasi lahai abai nong kipipon, pipon nak asonsi nangmandet. Lasi laso achokomar atum aphan ke sodak pen ingsai nangji pusi rat atum pen puthot kehang pidopon. Pini birta abang ke la-ansi kangton pon-iklo, dome thakme, kardom.